N kre kunprimenta tudu mundu pa oráriu ki nu ta inkontra. Gentis, N sta un poku tristi i N ten serteza ma ma txeu algen tanbê sta tristi. Talvês pesoas opta pa ka ben manda mensajen, talvês pesoas opta pa ka ben entra nes asuntu li purki é un poku sensível. N sta tristi. Txeu tristi. Kabuverdianus na Kabu Verdi, kabuverdianus na diáspora sta tristi. Nhos ripara, dia 11 di agostu kontise un trajédia na un di kes ilhas más belas di Kabu Verdi, ki é Son Visenti. Distrui un di kes grandi nos morabeza ki nu ten. Nu mobiliza di Santu Anton a Brava, di tudu ladera, tudu piku, tudu Belen, pa nu da Son Visenti kel inerjia pa es labanta, pa es fla Kabu Verdi sta ku nos, tudu ilha sta ku nos, anos. Nu sta satisfeitu ku tudu mural ki Kabu Verdi interu da-nu i tanbe ku tudu mural ki diásporus ki diáspora da-nu. Son Visenti, N fika tristi ku nhos konportamentu na últimus un simana, últimus últimus simanas di 2025, na undi ki nhos ta parse en masa i eufóriku i en euforia na kumemorason di pasajen du anu. N ka kóntra nhos komemora anu, pasajen du anu. Ningen ka kóntra no. Má nhos djobe kontestu ki nu sta, nhos djobe si 5 dia ka foi dimás, si ka izajeradu. Kel-la sin, kel-la goi ten exsésu. Kel-la goi ten exsésu. Kel-la foi izajeradu, exsesivu. Ripara, anhos ten gen Son Visenti, N sta fala pa nhos la na ilha, nhos ki sta la na Son Visenti, la na Mindelu, na tiritóriu di Son Visenti. Nhos ripara, prinsipalmenti anos na diáspora, nu dexa di ba fin di simana, nu dexa di faze atividadi, nu dexa di konvive ku nos própi família. Nu dexa di kontakta ku nos própi família na Kabu Verdi pa nu da nhos un momentu di alegria, pa nu leba nhos mural, pa nu labanta ilha di Cesária Évora, pa nu labanta ilha di Monti Kara, pa nu labanta ilha di Adriano Gonçalves. Nu entantu, ta txiga fin di anu ki nos Nu sa konta ma nhos ta fazeba u siginti, Senhor Prizidenti di Kamara, dja nu odja ma bosê kre da nos un mumentu di aligria. No ti pidi bosê enkaresidamenti ki bosê da nos sô dos dia di festa, 31 ma 1, no tentá faze algun koza ke pa ajdá pesoas ke te agora Inda ta la ta sperá pa algun koza, pa kel migalha ki t'inda ka txiga. Sta pesoas di setor informal ki inda nada ka odja. Kuzê ki é 30 kontu na un algen ki perde 2 mil kontu? Kuzê ki é 50 kontu na un pesoa ki perde 3 mil kontu? Gentis, N ka sta ben fla ma nhos konporta mal, no. Nhos foi poku, poku umildi pa kel ki tudu algen djunta faze pa nhos. N ta bai la sin sin pertu na ilha di Eugénio Tavares, ilha ki un dia foi pioneru na konstruson di enbarkasons na Kabu Verdi, Ilha Brava, Ilha das Flores. Oji, nes izatu mumentu li, Ilha Brava sa klama ma ka ten sibola. Ilha Brava sa klama ma es ka tene agu mineral. Ilha Brava sa riklama nada es ka tene. Ma N ten serteza ma la sinsin na Son Visenti, na Mindelu, kapital di kultura. ma nhos podia fazeba algun kuza pa Brava. Mas populason foka na 5 dia di festa. Nhos mostra ma nhos é un povu ki ta riklama anu interu, ma ki txiga kel dia di festa la nhos ta fladu festa, nhos ta skese tudu kuza ki nhos pasa. Nhos dexa-nu tristi. I otu kuza, N sta dexa li un avizu, kualker algen di Sonvisenti ka intende nha mensajen, pergunta N ta sklareseu. Ai si un algen ben tenta faze kritika fla, Oh, nhos tene siumis, nhos tene raiva purki no ta faze festa. A-a, é ka kel-la no. Festa tudu algen ta kre pa faze pa fazedu. Festa é bon, festa é alegria. Ami se pa gera dexa festa. Mas repara o kontestu ki nhos vive, kontestu ki nos nu sakrifika, luta ki nu da pa nu ergi nhos, pa nu poi nhos di pe, a nhos ta ba goza go, nhos ta ba faze, nhos ta ba faze un gozu di 5 dia di festa, sabendu ki ten munisipiu ki paraliza se festa pamodi nhos. Gentis, nhos ka fika bunitu na fotu no. Sonsenti, nhos fika feiu na fotu na kel, na kel pasajen du anu li. É moda nhos ta fla, dipos sab, more ka nada. Ma nhos ka more go! Ami dipos di sabi more ka nada, N ka more go, agu é modi go. Nhos kontinua na kaza di tanboru, sima nhos ta fla. Nhos kontinua ta faze nesesidadi sen dignidadi. Nhos kontinua toma banhu di kaneka na kaza tanboru, sabendu ki la na rua di Lisboa, nhos staba la tudu, labanta mo, labanta mo, na modi, nhos faze feiu. Nhos devia ajiba. La ki era ora di nhos daba troku, sen violensia, pa nhos mostra ma nhos ka sta kontenti, ma nhos kre pa faze algun kuza pa dignifika pelu menus nhos lar, na undi ki nhos ta abita. Ripara, staba algen na rua di Lisboa, bazofu, bunitu, txera sabi, ma bu sta moradu la sin sin na kaza di tanbor. Ker dizer, dja bu skese kuze ki bu pasa, dja bu skese sakrifisiu du povu das ilhas e da nossa imensa diáspora. Povo de Soncente, N fika triste ku nhos. Ami N ta ama Soncente. Quem me conhece sabe que eu não estou a mentir. Ami é dodu na Soncente dimas, ma nhos dexa-m ku mágua. N sa ta speraba ma kel dia li, ma kel últimus un semana atrás li, ami e milhares de pessoas, ma nhos ta flaba Edil, Senhor Augusto Neves, Engenheiro Doutor Augusto Neves. E, Senhor Presidente, nu tenta faze pelu menus algun kuza di diferenti di ki 5 dia di festa. Nu faze-l so 2 dia, 31 ku 1. Ma moda nhos ta fla na Soncente, sabi é sabi, ka ta nportanu manhan. Negativu, kel-la é ka dretu. Nhos ka rispeta Soncente. Povu di Soncente, Nhos ka rispeta sakrifisiu di kada un sonvisentinu i di kada un kabuverdianu dentu i fora di Kabu Verdi. Nhos mostra ma nhos nhos ka inporta ku nos sakrifisiu. Nhos mostra ma nhos é ka rizilienti. Nhos mostra ma nhos festa Sta na prioridadi di ben-estar di nhos y di un futuru midjor pa nhos. Nhos ten un diputada na parlamentu ki é Mircea Delgado ta briga ta luta pa nhos ma axu ki não vale a pena não pamodi troku ki nhos da fika mal. N ka sa fla ma nhos é ka inteligenti nhos é ka bon algen não nhos é bon pesoa nhos é dretu. Mi N gosta di nhos. Má nhos dexa-m ku un sekuéla, nhos dexa-m ku mágua. Tudu algen sta maguadu ku nhos. Txeu ka sta fla nada pamodi kuzê bu pode ben fla, fla ti dimás, straga anbienti. Ami ná, mi N ben pamodi N sta sintidu i kel-li N ben fla ku sintidu di spiritu di un bon kabuverdianu i di un bon nasionalista. N ta fika pa li sin-sin i N ta dexa Soncente ku un frazi ki é típiku di Soncente. Só dipôs bzotu ka ta ben dizê ki nha Grigória mau. Nu fika dretu, nu pasa dretu. Un spesial 2026 pa tudu algen, pa tudu mundu, pas pa tudu algen. Nu ta odja na prósimu vídiu. Voz Independenti ta sauda nhos ku inkontinênsia. Até prósimu.